Ndaye ndaphatheka kakubi. Okokuqala ndaye ndabona okokuba apha kum buphelile ubomi, kuba izinto ebendiziplanile ngoku uba ndizawuzenza ndizibona zingathi azizuphumelela. And ndathi xa ndijonga ubudoda bam apha ekuhlaleni, ndabona uba ingathi abuzuba nasidima, and bungazuba nasidima nje abukho. Xa ndithi xa ndijonga nalapha ekuhlaleni, ndiyafumanisa uba ndingalaa mntu uzofumana olwaa calucalulo. So ndafika ndilonely, ndinguloo mntu unjalo. Okokuqala kwacaca okokuba ndingowokuqala ukufumana le meko yoba HIV positive. Kwacaba ndizoba ngulaa mntu uzoba nezaa zitya zakhe yedwa, nezaa magi zakhe yedwa. Kodwa kuthe apha ekuhambeni kwethuba babona uba hayi khona lo mntu lona mose akayindawo endaweni obaya koko, uya ephumelela, uyatyeba. So baphetha ke ngoku bendamkela, ngoku ndazihamba izinto. Istigma ndisoyikise ngokuba ndivele ndiyithethe gabalala i-HIV, ukuba i-HIV ikhona and i-HIV ayibulali, i-HIV iyatreateka. Qha utya intoni? Utya itreatment, uyilandelele ngexesha elililo elifanelekileyo. Ndabe ke ngoku ndiyakwazi noba ndihamba ndikwenze iinto ze-counselling, ndithini nasekuhlaleni nakoosibona, ndiphakame ndithethe gabalala nge-HIV. Kwalapho ke ngoku kubonayo uba lo mntu nguyena mntu angasinceda apha ekuhlaleni nge-HIV. Bendisela kakhulu. Njengoba bendisela kakhulu, ufumanisa uba ngoku i-treatment yam iyabhudeka apha emaxesheni, kuba ndivele ndifike ndiyotyiwe, ndingayithathi i-treatment ndiyisebenzise, ndiphinde ndivuke ndihambe ekuseni ndiyosela utywala. Ndafumanisa uba eyona nto iphambili apha ekuthatheni kusela kunokuthatha i-treatment. Ndibambile ke eli ndandilibekile ayiselilo, kuba kaloku ndibuye etywaleni nango-12 ebusuku. Ufumanisa ndifika ndiginya ipilisi, kanti ipilisi umwam ndiginya ngo-7. Undifumanisa uba ngoku ndiyasenza izona. Kwalulapho ke ngoku kwehlo kwatsho kwanantsika nee-viral load zabe zenyuka iindawo amazehle. So ke ngoku kwacaca uba njengoba ndisela utywala kakhulu, ndilimaza nesaa sibindi kuthiwa sikline bumdaka apha kuthi ngaphakathi. Ukuba mandiswaye kwezinto zolonwabo, ndikhe ndiyekelele kulonwabo oku, kwe ndikhathalele i-treatment. Yabe ke ngoku ndizincedakala ngolo hlobo, ndize ndibe nangoku.